Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi pada channel Isdin-Radik. Kali ini kita akan merubah mesin potong rumput jadi pompa air sawah. Untuk lebih jelasnya, mari kita langsung praktekkan cara membuat mesin potong rumput jadi pompa air sawah. Kita langsung kerjakan aja ya. Oke. Langsung kita pasang alatnya. Pompa sudah siap kita pakai. Sip.
Sekian cara membuat mesin pompa air sawah dengan menggunakan mesin pemotong rumput. Kita manfaatkan pompa air yang sudah rusak tetapi kipasnya masih berfungsi. Silahkan subscribe, comment, dan like untuk menambah semangat saya dalam membuat konten-konten yang lebih baik dan bermanfaat lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.